Questions have been raised over the health condition of former state intelligence chief Suresh Sallay, who is currently receiving treatment at the National Hospital while under detention orders in connection with the Easter Sunday terror attack investigations. Sri Lanka's Minister of Health addressed several media queries on the matter today, responding to reports circulating in the public domain regarding Sallay's condition. මේ සලේගේ මේ අසාධ්‍යය මෙහෙම වුණොත් හදිසියේ හරි මරණයට පත් වුණොත් මෙහි වගකීම ආණ්ඩුව සහ ජනාධිපතිතුමා බාර ගන්න ඕන කියන කාරණය. ඔබතුමාට ඒක ප්‍රතිචාරයක් දෙන්න. නෑ දැන්ට එහෙම No, there is absolutely no such critical condition at present. He is receiving treatment at the National Hospital in accordance with the law under detention orders. There is no such issue. All specialist doctors are examining him. He is being provided with the necessary nutrition. In fact, at the National Hospital, we are ensuring that all required nutrition and medication are given properly. There are no issues whatsoever. No serious or critical condition has been reported by doctors. I believe further steps can be taken based on the medical reports. කටයුතු කරන්න පුළුවන්කම ලැබේවි. මේ ඇඟිලි අතපය ඉදිමිලා කියලා ඒ පවුලේ කට්ටිය කියන ඔය මේ මෙතන මෙහෙම තත්ත්වයක් වෙලා තියෙනවද? නෑ මට එහෙම කිසිවක් වාර්තා වෙලා නැහැ. ඒ කියන්නේ බෙහෙත් දෙන කටයුතු එහෙම සාර්ථකව සියල්ල ලබා දෙනවා. Everything is being provided. Even before he was admitted to the National Hospital while he was under detention, the Criminal Investigation Department responded immediately to all of his health-related complaints. Whether it was dental issues, skin conditions or nutrition, CID officers worked together with health authorities to address all of them. He is fully aware of that. After hospitalization, all necessary examinations are being carried out and the required treatment is being provided. දෙනවා. ඒ කියන්නේ මේ ගෙදර කට්ටිය ෆැමිලි කට්ටිය මේ බොරුද කියන්නේ මාධ්‍යයට? නෑ වැදගත් වෙන්නේ දැන් ජාතික රෝහලේ ඉන්නකොට ඒ විශේෂඥ වෛද්‍යවරුන්ගේ නිර්දේශය. ඒ අනුව තමයි අපි කටයුතු කරන්නේ. පොහොට්ටුවේ නාමල් රට වටා යන ප්‍රචාරණ කටයුතු මේ දවස්වල ආරම්භ කරලා තියෙනවා. මොකද කියන්න තියෙන්නේ? අපි දැක්ක ඊයේ රැලි ගොඩක් ගිහිලා තිබුණා විපක්ෂයේ ඒකාබද්ධ සම්බන්ධ. කමක් නෑ. නඩු වලට එන්න නඩු තියෙන දවස් වලට ඉතුරු දවස් වලට එහෙම යන්න.